כ'בין אבער געווען אזוי פארפרוירן, אזוי איבערגענומען אז כ'האב נישט געקענט אריינלייגן מיין קאר אין דרייוו. ס'האט דיך געבאדערט ווען די ערשטע פון דיין עידזש האט אנגעהויבן חתונה מאכן? כ'בין געווען ניינצן יאר אלט ווען מ'האט מיך געסקיפט די ערשטע מאל. ווי אזוי גייסטו דורך די פאקט אז איך גיי בלייבן א אלטע בחור פארעווער? ס'איז געווען צייטן איך האב געהאלטן איך גיי שטארבן ביי 110 אלס בחור. האסט געאפערט יונתן שווארץ 75 טויזנט דאלער פאר א שידוך. מענטשן כאפן נישט ווי סענסיטיוו מ'דארף זיין צו א עלטערע בחור וואס די עני קליין וואס דו זאגסט קען אים אראפברענגן אלל די וועי ביז און ווי קומט דיין חיזוק און אמונה פון? יעדער האט זיין פעקל, קיינער וואלט זיך נישט געוואלט טוישן מיטן צווייטן. היינט האמער מלך הדרייווערס, ביסט שוין אמאל געווארן אינטערוויוט פאר דעם? כ'בין געווען אפאר אינטערוויוס, פאריאר האב איך געגעבן א אינטערוויו פאר קול מבשר, זיי געוואלט וויסן וועגן די דרייווערס, מענטשן האבן געטענה'ט זיי בעטן טייער, ווען דו געדענקסט דעמאלטס איז געווען די געז פרייז הויעך, נאך האב איך געגעבן א אינטערוויו פאריגע וואך נאך ווען איך בין חתן געווארן, צוויי יאר צוריק האב איך געגעבן א אינטערוויו פאר די וואך, כ'האב געוואלט וויסן ווער מלך הדרייווערס איז, די עולם זאל וויסן, און די וואך איז דא א אינטערוויו אין די מאמענט, ס'רעדט ארום די נושא פון געבן חיזוק פאר מענטשן, ווייל יעדער דארף דאך ליידער אין זיין פעקל זעקל אביסל דא אביסל דארט, סאו און יעצט בין איך פיינעלי אנגעקומען דא צו לעיטעסט טאלקס פאדקעסט, כ'האב מיך שוין אסאך מאל גערופן באט ווער ס'ווייסט בין איך א פארנומענע מענטש, און היינט האב איך עס געמאכט א פריאריטי, מ'מוז דאס קער נעמען ASAP, און ס'איז מיר א אנער א פריוולידזש צו קענען זיין אויף די פון די ערשטע פופציג אינטערוויוס אויף לעיטעסט טאלקס. טענק יו טענק יו פארן ארויפקומען. די וואס קענען נישט יואלי שווארץ, יואלי שווארץ איז פעימאסלי נאון אלס מלך הדרייווערס, ער נעמט ארום מענטשן שוין יארן אלס קאר סערוויס. דאס איך טוה אזוי מער אזוי VIP קאנסיערזש, דו בויסט א רילעישאנשיפ מיט יענעם, דו קענסט אריינגיין צו יענעם אינדערהיים, יענער טראסט דיך מיט אלעס, איך דיל נאר מיט א סערטען קלייענטעל, איך זאג אייביג א דזשאוק, מענטשן טראסטן דיך צו רעדן עניטינג אין די קאר, זאג איך מיין קאר, מיין וואגן ווי איך רוף עס, איז דא א פאליסי, נאר צוויי זאכן גייען ארויס פון די קאר, די מענטשן מיט די גארבידזש, אויסער דעם בלייבט אלעס דארט, סאו ווען איך דרייוו בין איך אזוי ווי א דאמי, אוודאי דא אסאך זאכן גוטע זאכן וואס די קאר קומט מיט, א פרידזשידער, א פריזער, אינטערטעינמענט, אלע מיני זאכן אנצינדן, למשל לעיטעסט טאלקס האט מען שוין אנגעצינדן ביי מיר אין די קאר, אמת'דיג. Wow. די מענטש זאל פילן קאמפארטעבל, עניטינג ענד עווריטינג בלייבט דא. סאו פאר מ'גייט אריינגיין אין דיין VIP קאנסיערדזש אינדוסטרי. וויטש קאווערט זייער אסאך זאכן וואס מענטשן כאפן. ווי אזוי פילט זיך עס צו ווערן א חתן ביי די טערטי ניין? סאו טעקניקלי ביי די בוק הייסט עס שוין ביי די חסידישע עולם אלט, באט איך האב מיך אייביג געהאלטן יונג ווייל מענטשן האבן קיינמאל נישט געהאלטן אז איך בין די עידזש. למשל, די וואס איז געווען שדכן ביי מיר קוקט מיין סטעטוס יעדן טאג. איינער פון די טויזענטער אויפסיינערס, צאמען שוין היינט בערך פערצן טויזענט, וואס אונז גיימער טאקע אויף די לעיטעסט פאדקעסט דארטן ארויפלייגן, די עולם זאל קענען זען, האט אפילו נישט געוואוסט איך בין א בחור. געמיינט איך בין א געסעטלט אינגערמאן פון א טאטע פון זעקס קינדער. אויף אזוי ווייט, ווייל איך האב קיינמאל נישט געוואלט ווייזן פאר מענטשן אז איך בין א רחמנות א אלטע בחור, ווייל קודם ס'העלפט נישט קיינעם, פארקערט איך האב געטראכט אייביג צו ווייזן פאר מענטשן אז מ'דארף זיין בשמחה, סאו דו האסט מיך געפרעגט א גוטע קשיא, לאמיר צוריק ריוויינדן די קלאק ווי מ'זאגט. איך האב געוואוינט אין וויליאמסבורג אלע יארן, איך וואוין נאך יעצט, טאקע נאך די חתונה יעצט, חשון יעצט שוין גיימיר קומען וואוינען אויף בארא פארק, מ'זאגט ס'איז א בעסערע שטאט, לאמיר געוואויר ווערן. סאו האב איך געלערנט אין סאטמאר אלע יארן, איך האב געלערנט אין מאנרא ישיבה, ווען ס'איז נאך געווען איין גרויסע ישיבה נישט נאך געווען צוטיילט, כ'בין געווען ניינצן א האלב יאר, ווייס רוב פון מיין עידזש האט שוין געווען חתונה געהאט, כ'האב געזען כ'האב נישט דא דארט מיט וועם צו גיין צום טיש, בין איך ארויסגעגאנגען, קום דא בארא פארק, געלערנט אין לעוו'ס כולל, געלערנט דארט א שטיק צייט, ס'איז געווען א פיינע כולל, און נאך דעסיידעט איך נאר איך גיי גיין ארבעטן, כ'האב געמאכט לייסענס, כ'בין געווען ניינצן א האלב יאר. כ'מיין מיין ערשטע דזשאב, מיין ערשטע דזשאב איז געווען ביי חזקי בערקאוויטש, און דעמאלטס איז ער נאכנישט געווען אזוי גרויס, געהאט א קאר, געדרייווט, סאו כ'האב געזען גלייך אז איך האב ליב דעם ראוד, די ראוד איז פאר מיר. אביסל שפעטער האב איך געווען איינעמס פרייוועט דרייווער, האב איך געטראכט צו מיר וואס דארף איך זיין יענעמס עבד כנעני, איך קען דאך ארבעטן פאר מיר. סאו, כ'בין געווען איין נאכט ביי א חתונה אין קאנקארד פלאזא אין וויליאמסבורג, דער האל שטייט שוין נישט. ווער ס'וואטשט די לעיטעסט פאדקעסט ווייסט איינער פון די גרעסטע מענטשן אויף די פאדקעסט איז חילו פאוזן. סאו געטראפן ביי די חתונה, און ביי די ברעיק זענען מיר ארויסגעגאנגען רייכערן א ציגערעטל אינדרויסן, איך רייכער שוין היינט נישט האב איך נאר דעם וועיפ, דאס די כלה, די כלה האט מיר געמאכט סטאפן. נאו וועי! Wow! ס'דא א נייע בעל הבית אין טאון, ניו שעריף עז דעי סעי. און וואס איז טאקע די נפקא מינה פאר דיין סמאוקען? דו פילסט עפעס א דיפרענס? איך בענק מיך נישט נאך די ציגערעטל, דאס פילט אן מיינע נידס, זי האט נישט קענען דערליידן דעם גערוך. און א יאר צוריק האב איך אנגעהויבן נעמען די נידלעך, די זעמפעק, איך האב פארלוירן ניינציג פונט. ניינציג פונט? Wow. אין איין יאר. סאו איך האב געהאט דריי זאכן וואס איך האב געוואלט טון, פארלירן וועיט, עקסערסייז און סטאפן ציגערעטלעך. סאו ווען כ'האב שוין געהאט פארלוירן וועיט און כ'האב שוין געמאכט עקסערסייז, האב איך געטראפן כ'קען נישט סטאפן דעם ציגערעטל. ס'גייט נישט. איינע פון די טשעלענדזשעס. אוודאי א מענטש וויל באט אמאל איז שווער, סאו קומען מיך ארויסגיין מיט די כלה האט זי געזאגט. ציגארעטלעך נישט קיין option. געמאכט א שנעלע decision, נעקסטן טאג בין איך אריין אין store געקויפט דאס, האב עס ליב געהאט, איך האב געהאט א carton ציגארעטלעך אין די קאר, האב עס ארויסגעווארפן. האסט נישט געוואלט געבן פאר חתן ציגארעטלעך? כ'האב נישט געוואלט זען, כ'האב נישט געוואלט מער הערן, דאס איז אפגעמעקט, נישטא מער. Wow. So צוריק צום שמועס, האב איך געפרעגט חילו דעמאלטס, עפעס עפעס א גוטע נאמען? עפעס unique? כ'געדענק ווי מ'איז געשטאנען אויף Bedford Avenue, זאגט ער מיר, מלך הדרייווערס, כ'קוק אים אן, מלך הדרייווערס, זאגט ער, יואלי ס'וועט זיין גוט, okay, זאגט ער אזוי אזוי, געגאנגען נעקסטן טאג, כ'האב געפרינט business cards, מיט א picture פון מיין קאר, דעמאלטס איז געווען די style business, מלך הדרייווערס, קיינער האט נישט געוואוסט וואס דאס איז, אויב דו זען נאך די יארן שפעטער צוריקקוקען יעדע נייע ad פון א שטריימל אנדערע יעדער האט זיך געגעבן א נאמען מלך, ס'איז אלעס געקומען דורך מיר, כ'האב זיי פארגינען, ס'נישט קיין פראבלעם, נאך איז עס געגאנגען ווייטער און ווייטער. האט אויפגעבויט א clientele. So צוריק צו וואס דו האסט געהאלטן מיטן זאגן דיין history וועגן וויאזוי דו האסט געפילט צו זיין א אלטע בחור. יעצט, איך פארשטיי, א אלטע בחור, די challenge איז זייער זייער שווער, שווערער ווי רוב מענטשן ווייסן, ווייל זיי האבן עס קיינמאל נישט experienced, זיי וועלן עס קיינמאל נישט פארשטיין. איך געב נאך אפאר examples, איינע פון די examples איז א מציאות, נישט ווייל יענער מיינט שלעכטיגקייט, ווען דו קומסט אריין אין שול שבת ביים דאווענען, זיצט מיט דיינע חברים און שמועסט מיטן דאווענען, נישט ווייל א מענטש זוכט צו שמועסן, נאר אזוי גייט די יצר הרע ארבעטן. די ערשטע זאך דער וואס שערט קיין שול דרייט זיך אויס צום בחור. יא? פארוואס? אזוי איז עס. אדער ווען דו גייסט אריין צו א פרעמדע שול א קידוש ווער איז דער בחור מיט דעם הוט, ווייסט יעדער קוקט אויף דיר, ווייסט אויב ביסט פילסט זיך uncomfortable. מיר איז געווען די שווערסטע challenge באמת, אז ווען דו גייסט א חתונה האבן אלטע און דו גייסט אהיים זעסט די אלע young couples אכצען ניינצען גייען אהיים, דו גייסט אליין אהיים. יעצט, איך האב געהאט certain times די מחשבות אז איך גיי שטארבן א בחור ביי די 110. וואס הייסט? לאמיר מסביר זיין. ווען א מענטש גייט וויזיטן איינעם אין תפיסה, יענער האט באקומען א sentence פון 30 יאר, יא, יענער זיצט שוין דארט 10 יאר, א חבר, ער גייט אים מחזק זיין, קומט אהין, ער זאגט אים, ביסט א גרויסער באשעפער, די אייבערשטער וועט העלפן, you know, מען האט שוין געזעהן דאס. Okay, ער איז אים מחזק, יא. די רגע יענער walk ט אהיים, יענער טראכט צו זיך, וואס ווייסט ער, ער גייט צוריק זיין לעבן, איך גיי נישט ערגעץ, איך בלייב דא נאך 20 יאר. יעצט איז דען די אמת ער גלייבט נישט אין גאט? ער איז אזוי אין זיין jail אז ער קען נישט ארויסקוקן out of the box, ער קען נישט זען עפעס. און ווי עלטער דו ווערסט, אלץ מער און מער טראכסטו, יא, דאס האט זיך שוין געמאכט ביז יעצט, קוק, יעדער טרעפט, און נאכדעם טראכסטו אייביג דו גייסט זיך מסתמא נישט טרעפן גארנישט גוט. אבער די עכטע אמת וואס האט מיך געמאכט אנגיין איז, כ'האב קיינמאל נישט געטראכט דערפון א גאנצן טאג. ווייל ווען א מענטש האט א פראבלעם, יעדער האט זיין פראבלעם, דארף ער אבער אלץ קוקן יעדן טאג, האט איך זיבן אנדערע גוטע זאכן וואס דער אייבערשטער האט אים געגעבן וואס ער האט נישט געגעבן פאר אנדערע. ס'איז א מציאות. So א מענטש דארף פון דעם אנגיין און זיין happy יעדן טאג. האסט א פראבלעם, מען deal ט מיט די פראבלעם. So יא, כסדר שדכנים האבן גערופן, איך האב געאפערט געלט, ווען איך האב געהערט עלטערע בחור א גרוש האב איך געוואר געווארן ווער די שדכן איז, געשיקט מיין resume, pictures, היינט איז א picture וועלט, יא, דארף דיר נישט זאגן דאס ווייסט איך. און איך געאפערט געלט, און יא, מען האט דיך אינזין האבן, מען האט קיינמאל נישט געקאלט, איך בין אויפגעסיינט ביי organizations, איך פלעג צאלן 600 דאלער א חודש. ס'האט זיך נישט געמאכט. דארט איך בין קיינמאל נישט געווען צובראכן. איך פלעג זאגן אזא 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 saying, ווייסט דאך, צום אייבערשטן קען מען דאך האבן א open talk. ווער ס'ווייסט איך גיי ארום טון זויבער אייביג גוט. איך גיי ווייטער אנגיין מיין מיין דרך היום. ווען דו ביסט ready שיק מיך איין WhatsApp voice note, איך בין ready right away. איך האב lights און sirens אין די קאר, מ'פארט, מ'סטאפט אלעס. ס'איז געווען די זומער איין טאג, זיץ איך אין country, געווען ביי מיין שוועסטער פונקט. זיצן אויפן swing, מיין שווער און מיין שוועסטער. קומט א phone call, ווייסט א number וואס איך האב נישט געסעיווט, איך טראכט א מענטש רופט פאר א קאר, מען רופט דאך אין די זומער קען מען זיך נישט רירן אן א קאר, מען רופט א גאנצן טאג, non stop. טאקע איז נאך דא האלב מענטשן אין די country, so קען זיין מענטשן דארפן יעצט cars, אבער sorry, קענט העלפ יו, עס מיך מוחל זיין, יא? ביסט א חתן געווארן, האסט א תירוץ. די לעצטע צוויי וואכן איז אזוי טאקע געווען. ווייל ווער ס'ווייסט, איך ענטפער רייט אויס ווען עפעס גייט פאר, ווען זיי האבן געהערט איך בין א חתן האבן זיי זיך שוין בארואיגט. So, כ'זעה אז דער שמועס הייבט אן אינטערעסאנט, איך האב מיך אויפגעהויבן אוועקגעוואקט פון מיין שוואגער און מיין שוועסטער. So, די פרוי introduce ט זיך, איך הייס Mrs. טינא, זי הייבט אן די history, ווער די מיידל איז, ווער די טאטע איז, ווער די מאמע, וועם זי האט חתונה געהאט, זיי אריין, יעדע דיטעל נישט דווקא אינטערעסאנט, דא אריין די גאנצע שמועס. און זי זאגט מיר, איך זאג דיר די אמת, איך watch דיין status, און איך האב געהאלטן, ביסט א אינגערמאן, חתונה געהאט, טאטע פון זעקס קינדער, א געסעטלטע מענטש. So זי קען די כלה זייער גוט, זי האט זיך געמאכט א קשר א יאר צוריק, זי העלפט איר זייער אסאך. און זי האט איר שוין אויפגעסעט מיט אפאר יאר, האט זיך גארנישט געמאכט. און זי איז געגאנגען צו איינע פון אירע טעכטער, אזוי ווי אפשר האסטו עפעס פאר די כלה, הייסט מנוחה אסתר, אפשר האסטו פאר מנוחה עפעס. זאגט זי, מאמי, דו ווייסט נישט, איך האב די די בחור. ווער, יואלי שווארץ מלך, איך קוק זיך, ער איז א בחור? קען נישט זיין. בקיצור, זאגט זי מיר, שיק מיר אריין דיין resume pictures, איך וועל דיך לאזן וויסן. איך האב אריינגעשיקט, פארשטייט זיך א האלבע שעה שפעטער, איך האב שוין לאנג פארגעסן ווייל איך בין immune צו עס, אזוי ווי א מענטש קומט צו אייביג, יואלי אם ירצה השם דיר שמחות בקרוב אמן, ער קוקט מיך אן וואס ענטפערסטו נישט אמן, זאג איך אים, נישט חס ושלום שלעכט ווייל ס'רעדט שוין נישט צו מיר, איך הער דאס שוין צוואנציג יאר, ס'איז. בקיצור גייט דורך א וואך האב איך מיך דערמאנט פונקט, איך שיק איר א מעסעדזש, I'll call you later, איך האב שוין פונקטליך געזען ווי דאס גייט, ווייסט אזוי ווי ווען א מענטש קומט צו צו דיר און זאגט ער, דו קענסט מיך נישט איך קען דיר יא, דאס איז שוין נישט גוט, אזא מין בחינה, okay. זי העפענס ווי זי האט מיך גערופן, יא זי קוקט אריין דערין, זי וועט מיך לאזן וויסן נאך אפאר טעג, פיין, נישט קיין פראבלעם. גייט אריבער 12 טעג, די פרוי רופט מיך, זי זאגט מיר אז די מיידל איז גרייט דיך צו טרעפן. יעצט מיין ערשטע challenge איז געווען, איך האב געהאט א מורא'דיגע challenge. איך דארף זאגן די אמת, איך בין זייער א popular מענטש, צווישן די סטעטוס, דרייוון, איך בין די community ארום, איך באהאלט מיך נישט. ווער ס'גייט ארויף אויף YouTube, ער וויל זען אלע אלטע clips פון בחושים זאל שוין זעט מיך אין די back. so האב איך געמוזט גיין צו א פלאץ ווי קיינער וועט מיך נישט טרעפן, especially ווייסט ס'קומט צו דיך עלטערע בחורים מיט גרושות זייער הייקל, דארפסט נאר טרעפן איין גוטער מענטש זאל זאגן עפעס. ס'איז געווען די גאנצע situation. קיצור, איך האב געטראפן א פלאץ, בין ארויסגעגאנגען, פארברענגט דריי שעה, בין אהיים געטראגן, ארויף פון קאנט, ער שרייט איך קאלט מיך אריין, ס'איז שוין געווען מסתמא צוויי ביינאכט. איך האב געזאגט אזוי, דאס מיידל איז מיינס. זאגט זי מיר, יא, זי איז אויך געווען זייער צופרידן, זי וויל ארויסגיין נאכאמאל, זי האט אבער איין פראבלעם. ווייסט דאך ווען א מענטש זאגט איין פראבלעם, הייב איך שוין טראכט וועקס, זי קען נישט פארליידן דעם ציגארעטלעך. איך געדענק ווי איך בין געווען, איך בין געווען ביי JFK airport נאך די, נאך די, נאך די date, וויאזוי מען רופט עס ווען מען גייט אין די וועלט, בין איך געגאנגען אויפפיקן איינעם איינס ביינאכט פון JFK ארויפטראגן אין country. איך האב געזאגט נישט קיין פראבלעם. זי זאגט, מ'מוז שוין שטאפן יעצט, ביז די חתונה. ניין, מארגן קויף איך א vape, איך ווארף אוועק די ציגארעט. אזוי האב איך טאקע געטון. so איך האב א חבר, איך ווייס נישט אויב מ'זאל זאגן זיין נאמען דא, ער איז טאקע זייער א famous מענטש. ווען איך האב געהאט א resume, ער האט אייביג געמאכט פאר information. עפעס ווי ער געוואוסט פון די שידוך פאר מיר. ווען איך האב אים געשיקט דעם resume, זאג איך ארויסגיין א טאג שפעטער, יענער זאגט ער, יואלי, איך האב געווארט טאקע זאלסט מיר שיקן. האסט מיר נישט געשיקט, זאג איך, listen, ווייל somehow דא האב איך, געווענליך פלעג איך אייביג שיקן, דא האב איך פונקט געזאגט פאר די שדכן, נו ווארט, אויב יענער אינטערעסירט לאמיך וויסן. זאגט ער מיר, יואלי, קוק יעצט נישט אריין, גייסט זיך שוין ארויס א טאג ארום. קודם גיי זע צו אינטערעסאנט, און נאכדעם קוקן ווייטער. בקיצור, האב איך אים, ער האט מיך אויך אריינגעקאלט נאכדעם. זאגט ער מיר, וויאזוי איז געווען? קיצור, זאג איך, ס'איז מורא'דיג. פרעג איך אים, האסט געמאכט עפעס research? זאגט ער מיר די ווערטער, די פרוי פאר דיר איז א lottery. זאג איך, דעם אינטערעסירט מיך שוין נישט וויסן גארנישט ווער איר ערשטע מאן איז געווען, ווי לאנג זי האט חתונה געהאט. זאגט ס'איז א lottery, געגאנגען ווייטער. so פון ווען איך בין ארויס די ערשטע מאל ביז איך בין א חתן געווען 17 טעג. Wow. ביי די 39. 39, און איך האב אייביג געוואוסט נאך א drive וואס איך האב געהאלטן וואס ס'גייט געלונגען, איז די אלע מענטשן האבן געזאגט, נע, האסטו געזאגט דאס, האסטו געזאגט יענץ, די עידזש קען מען נישט טרעפן, איך האב געזאגט פאר אייבערשטער, דו ווילסט מאכן א קידוש השם? ווייז איין פאר אלעמאל, איך טרעפן עפעס וואס קיינער האט נישט געהאלטן איך קען טרעפן, אפילו איך אליין זאג איך האב אויך נישט געהאלטן איך קען דאס טרעפן, איך זאג אמת. איך האב געמאכט א קידוש השם, די שטאט האט זיך איבערגעדרייט, וואס הייסט, מענטשן וואס זענען 70, 75 יאר אלט וועם איך קען נישט האבן מיך געקאלט, זיי האבן פארשאפט מיין נאמבער, דא געקאלט, זאגן מ'האלט אזא קידוש השם, דיינים, איך זאג די אמת, א גאנצע ליסט אראפגעשריבן די נעמען. איך בין busy ענטפערן נאך messages יעצט, איז שוין איבער א וואך. איך האב באקומען מסתמא 3000 WhatsApp messages, text messages, emails, missed calls, voicemails, non-stop. ס'איז געווען מורא'דיג, but די עולם קומט דא פאר איין reason, די עולם וויל וויסן ווי אזוי איז possible, ווי אזוי האסטו דיך געהאלטן, ווי אזוי ביסטו דורכגעגאנגען די אלע שוועריגקייטן, וואס איז געווען דיין שוועריגקייטן? איך וועל דיר געבן נאך אפאר קליינע פערספעקטיווס, א מענטש טראכט נישט ווען א מענטש וואוינט א single life. איך פלעג וואוינען ביי מיין טאטע מאמע, און וויל איך זאגן, מיין טאטע מאמע האבן געמופט זעקס יאר צוריק אויף מאנרא, איך האב געוואוסט מיין ביזנעס איז דא, האב איך גענומען א דירה. יעצט ווען דו ביסט א single מענטש, דו האסט די דאגה, דארפסט טרעפן א גוי to clean די הויז, דארפסט אליין אפציען די בעט געוואנט, דארפסט אליין וואשן די וועש צו ארויסגעבן, אזעלכע קלייניקייטן, ווי גיי איך עסן די וואך שבת, די חבר איז אוועקגעפארן, אזעלכע קליינע דאגות וואס דו טראכסט נישט. און די מציאות איז, יעדער מענטש האט זיך זיינע שוועריקייטן, אמאל ווען ער איז אביסל down, ער פילט זיך צו איינעם אויסרעדן, אבער די reality איז, לאמיר רעדן ווען דו גייסט צו א גוטן, לאמיר זאגן נעם דיין בעסטע חבר, יא, ער הערט דיך טאקע אויס, ער פילט מיט מיט דיר, אבער די רגע ער גייט צוריק אהיים, איז ער צוריק מיט זיינע פראבלעמען, זיין ווייב און קינדער, דאס יענץ, זיין ביזנעס, דו ווערסט פארגעסן. so עכט האסטו נישט א מענטש זאל דיך אויסהערן. און ווען א מענטש האט עס נישט, איז עס זייער שווער. יעצט, וויאזוי זאגט עס, דער אייבערשטער געבט נישט פאר א מענטש א נסיון וואס ער קען נישט, קען נישט ביישטיין, אים כזה זאגט מען, פרואוו מיך נישט. אויך זאגט מען דער אייבערשטער וואס ער טוט איז נאר גוט, ווייל מען בעט דער אייבערשטער וויל עס זען. אין א געוויסע וועג, מיין part פון מיין drive איז געווען אז איך האב מיך געהאלטן פאר simple. מען קען זיין אנגעטון נארמאל מיט די לבוש, אנגיין יעדן טאג, מען גייט אמאל vacation, מען מאכט אביסל א לעבן, איז דאך נארמאל אביסל, א מענטש דארף דאך אביסל גשמיות, יא. but אבער די מוסר השכל דערפון איז זייער פשוט, אזוי ווי איך האב געזאגט יענעם אין דעם jail, אז די מציאות איז, ווען איך בין געווארן א חתן, יא, אין איין רגע אזוי ווי צינדסטו א switch פון א light, די 20 איז געווארן פארגעסן, ווייל דאס איז די past. א מענטש אין עני מצב, אין עני שווערע פראבלעם וואס ער האט יעדער זה בכה וזה בכה, אז אויב גלייבט ער עכט אין איין רגע קען זיך עס טוישן. ביי מיר אין מיינד האט נאכנישט גערעדזשערט ווען מענטשן רופן מיך חתן, ס'קלינגט נישט צו מיר פארוואס ווייל איך בין 39 מיין עידזש מאכט שוין חתונה, וואס חתן, ווייסט כ'מיין ס'איז. ס'האט דיך געבאדערט ווען די ערשטע פון דיין עידזש האט אנגעהויבן חתונה מאכן? ס'האט מיר געגעבן א גוטע ציפ, ווייל כ'האב געוואוסט איך האב שוין געפעסט נאך א סטעידזש אין לייף, נאך א דעקעיד איז אריבערגעגאנגען, באט אבער כ'האב געוואוסט איין זאך, דער אייבערשטער האט נישט פארגעסן פון מיר, ער האט מיך אריינגעלייגט דא פאר א סיבה, הי וואנט לעט מי דאון עז דעי סעי. סאו דו ביסט טערטי סעווען, כ'מיין דיין לעבן גייט אן, דיין טאג איז ביזי, באט ווי אזוי גייסטו דורך די פאקט אז איך גיי בלייבן א אלטע בחור פארעווער, און יעצט כ'גיי גארנישט זאגן א פיקס זיך נישט? אינטערעסאנטע פערספעקטיוו, כ'ווייס נישט צו מ'קען עס זאגן צו נישט, כ'וועל עס זאגן עניוועיס. לאמיר זאגן אויב איז דא אזא מין פערספעקטיוו אז דו קענסט זאגן פארן דרייווער זאל אראפקומען אין די קאנטרי לעבן דיר זיצן אויף דיין סווינג, רייכערן מיט דיר א ציגאר, יא? און דו הייבסט אן זאגן קוק עס אן, כ'האלט דאס וואס דו טוסט איז נישט יושר, סתם איך גיי דורך עריען. ס'קען זיין אפשר עגריען מיט דיר באט די מציאות גייט זיך נישט טוישן, ס'איז דא א תכלית א תפקיד וואס יעדער האט און ס'איז דא זאכן וואס דארף אריבערגיין. סאו א זאך וואס איך האב אייביג געזאגט יא, כ'קען טרייען טון השתדלות, קאלן א מענטש רוף מיך פאר א דזשאב עריען אבער ווען ס'קומט צו שידוכים זאגט מען דאך אייביג מ'זעט העכערע זאכן סאו כ'קען נישט גיין אכצנטע עוועניו, עוועניו דזשעי, טערטינטע עוועניו, לי עוועניו, וואלאבאוט, איך זעה איינעם אקעי דו ביסט מיינס, ס'איז דא א פראסעס און א סיסטעם וויאזוי ס'ארבעט סאו כ'קען נישט פייטן דעם סיסטעם, כ'מוז מיטגיין מיט די סיסטעם. אזוי ווי איך האב פרי צו אפערן געלט פאר שדכן אדער ארגאניזעישאנס מאכן אוועיר מענטשן איך זוך א שידוך יא, סאו איך האב געוויסט אז ס'איז נישט אין מיין קאנטראל, נישט ווייל עפעס איז יא, באט דער מענטש קען זיך איינרעדן צו די זאכן, באט דא זעהט מען אז ס'איז נישט אין דיין קאנטראל. סאו איך בין אנגעגאנגען יעדן טאג אין מיין לעבן, אויפגעשטאנען צופרי, ווי קען איך אויפטון א גוטע העלפן איינעם, איך בין א חסד מעמבער שוין 12 יאר, ווען איך קום צוריק ליידיג און מאך חסד טריפס, איך האב שוין געזען זאכן וואס רוב מענטשן גייען קיינמאל נישט זען אין זייער לעבן, פון די מאוסט העפי פלעצער ביז די שווערסטע כ'געב אן עקזעמפל, ס'איז געווען א מעשה צוויי יאר צוריק, איין טאג כ'בין אין קאנטרי, זומער, איינער רופט מיך, ער פרעגט מיר, דו ביסט עוועילעבל? נאר דו? זאג איך אים יא. פאר אראפ צו די קעמפ אין ליבערטי, דארפסט נעמען א פעמילי צו NYU האספיטל, דו וועסט שוין זען די מצב. פיין, כ'בין אנגעקומען אהין, כ'האב גלייך באמערקט וואס דא גייט פאר, בעיסיקלי זיי זענען א מאמע מיט א שטוב מיט קינדער, זיי האבן געדארפט גיין NYU, זיי האבן א קינד וואס איז זייער קראנק, וואס דארף געזעגענען. יעצט די עלטערע קינדער האבן געוואוסט, די אינגערע נישט. סאו, זיך טרייען צו אריינלייגען אין די שיך פון א מאמע די פעין אז זי גייט זיך געזעגענען פון א קינד, און די אינגערע האבן נישט געוואוסט דאס מסביר זיין אין די קאר איז זייער זייער שווער. און מען דארף, ס'איז זייער הייקל, מען דארף זיך מיט א מענטש'ס געפילן, מען קען נישט שיקן עני דרייווער, מען דארף איינעם וואס האט עקספיריענס, ווייס איך מיין פראפעשענעל, איך ווייס ווייס אנגרייטן א וואסער טיש אדער עניטינג, אדער נישט אנצינדן מיוזיק, נישט זיין אויף די טעלעפאן, געבן זיי א ספעיס, יעצט איך זאג אייביג ווען מענטשן דרייוון, דו טארסט דיך קיינמאל נישט אפשטעלן דעם מענטש, יענער הייסט דיך אפשטעלן, שטעל דיך אפ. יעצט איך האב געפילט אינמיטן וועג זיי מוזן האבן זייער ספעיס פון די פאר מינוט, איך האב מיך אריינגעשטעלט אין ניו דזשערזי אין די געז סטעישן, כ'בין ארויסגעגאנגען פאר פינף מינוט, אן זיי זאגן געגעבן א פאל אריין, איך האב זיי געגעבן צען מינוט, איך האב געזען אז זיי דארפן עס. כ'בין געפארן ווייטער, איך האב געקענט זען אזוי ווי אז זיי האבן געפילט איך האב געטון די רייט זאך, אנגעקומען NYU האספיטאל, איך האב זיי אראפגעלייגט. יעצט, איך זאג אייביג פאר אלע דרייווערס ווען דו ענדיגסט א טריפ, דו מוזט גלייך מאכן א בושה אום צוריק פארן, אז נישט גייסטו דא זיצן א האלבע טאג, ערשט גייסטו אנקומען דא, נאכדעם דער טאג פארביי. איך בין אבער געווען אזוי פארפרוירן, אזוי איבערגענומען אז איך האב נישט געקענט אריינלייגן מיין קאר אין דרייוו. איך בין געבליבן דארט ליטערלי צוויי שעה. גערייכערט נאך א ציגארעט, נאך א ציגארעט, איך האב מיך נישט געקענט זען די וועג צוריק. נאך צוויי שעה האב איך מיך געשטארקט, בין צוריק געפארן. יעצט פרעגסטו נאך א פארט ווי מיין חיזוק איז אנגעגאנגען ווען די ערשטע זאך למעשה וואס זאג איך פארן אייבערשטער גאט זיי מיר גוט נעם מיך אראפ פון די רעדער ס'פעלט מיר גארנישט איך בין געזונט איך ארבעט איך בין פאפולער ס'איז נישט א שידוך יעצט מארגן ווייס איך מיין יענץ יענער אסאך ערגערע מצב מישן אקאמפלישט און טאקע די קינד מיין איך זעק יענעם טאג דאס איז געווען זומער אינמיטן ווינטער בין איך געווען ביי א חתונה קאנטינענטל קומט צו צו מיר א איד מיט א הויכע הוט ווייסטו שווארצע ווייסע גלעזער לאנגע בארד און פאות א וואוילע מענטש פרעגט מיר קען איך קען רעדן צו דיר א מינוט? ווייסט זייער אסאך מאל קומען צו מענטשן ווייל אמאל א מענטש האט גענוצט מיין סערוויס זומער אדער אמאל א מענטש האט גע'עדווערטייזט מיר א עד אדער אמאל א שדכן אדער סתם א מענטש וויל מיר געבן א קאמפלימענט אדער איך ווייס נישט וואס ער וויל מוז דאך זיין געבן יעדעם רעספעקט רעדן שיין דו ווייסט נישט יענער גייט אמאל דורך א שווערע מצב סאו איך בין צוגעוואוינט מענטשן שטעלן מיך כסדר אפ דער מענטש פרעגט מיך קען רעדן מיט דיר א מינוט זאג איך אים יא סאו הייבט ער אן אזוי דו קענסט מיך נישט אבער איך קען דיך יא דארטן האב איך א רגע געטראכט אקעי איך ווייס נישט ווי דער מענטש גייט אקעי זאגט ער מיר, געדענקסט זומער האסטו געמאכט די און די טריפ? זאג איך אים, יא. איך געדענק יעדע טריפ ווי איך האב געמאכט עספעשעלי די זאכן וואס האבן אביסל א טשעלענדזש אזוי וואס עס טאטשט א מענטש. זאגט ער מיר, איך בין די טאטע פון די קינד, איך האב דיר נאר געוואלט באדאנקן פאר די פראפעשענעל וואס דו האסט געטון, וואס דו האסט געמאכט דעם די גאנצע איינגיין דעם גאנצע זאך גרינגער, נישט קען זיין בעסער. ער זאגט מיר, איך קען דיר נישט באצאלן מיט געלט אבער אלס מיט ווערטער אויב איז שייך וויל איך דיר סתם זאגן שכוח. דאס איז איינע פון אזעלכע מעשות ווי מ'טראגט מענטשן, און סוי איז דא אסאך אזעלכע אנדערע מעשות. למשל, מענטשן כאפן נישט אז ווען דו דרייווסט מענטשן, דא מענטשן האבן פעיר. ס'דא מענטשן האבן מורא צו פארן א טאנעל, מענטשן האבן מורא צו פארן אויף די ברידזש די אוטער לעין, יעדער האט זיך זיינע זאכן, סאו איך האב געוואוסט ביי יעדעם איינעם וואס ער גלייכט און וואס ער גלייכט נישט, מ'דארף פארשטיין צו דעם מענטש, אדער ווען א מענטש קומט אריין וויאזוי האט ער ליב צו זיצן אויף די בענקל, צו האט ער ליב מיוזיק אדער וויל ער שטיל, האט ליב עפעס צו טרינקן, מ'דארף פארשטיין צו יעדעם איינעם זיין דאס. באט צוריק צו די חלק וועגן זיין עלטערע בחור, יעצט איך גלייב נישט אז ס'איז דא הונדערטער בחורים 39, באט ביי די 25 איז אויך שווער. ווייל נישט יעדער איז אזוי שטארק, און זייער אסאך וואוינען ביי די עלטערן, די עלטערן פארשטייען נישט די קינדער, זענען נישט אויף די זעלבע פעידזש, און ס'ווערט אזוי ווי אזא גרידלאק ווי מ'זאגט, עס איז זייער שווער. באמת. איך זאג אין א סערטען וועג, די גרעסטע חיזוק עכט וואס איך קען געבן פאר איינעם, אויב קומט ער צו מיר וואן אן וואן, ווייל איך קען קאנעקטן צו מענטשן, און איך ווייס וויאזוי צו רעדן א שפראך צו מענטשן, איך האב ארויס א מענטש אין א רגע, איך זע וואסערע מין שפראך רעדט צו אים, באט אבער אין די פאבליק וועג, איז א מענטש זאל קוקן אויף זיך אזוי ווי אז ער איז א סעמפל, אז דו ביסט אז דער אייבערשטער האט דיך געלייגט א פאזישן וואס אנדערע קענען נישט, און דו גייסט גייסט ווייזן אז דו קענסט עפעס וואס אנדערע קענען נישט. באט לאמיר רעדן תכלית, ווייל די אינגערמאן וואס האט חתונה געהאט, דא, איך ווייס דאך איך האלט דיך מיט, רוב מיינע זאכן, איך העלף זייער אסאך מענטשן אויף שטילערהייט, אז ס'איז דא פאבליסיטי טו איך עס נישט, יעדן טאג. מסתמא ווייסטו שוין, דאס איז דאך די יארן וואס דו קענסט מיך. סאו. די בחורים וואלט איך געזאגט בעסער איך קען זיי אויף פרייוואט אבער אין פאבליק דאס ער דארף ווייטער אנגיין מיט זיין לייף צו ער ארבעט צו וואס ער טוט וואס זיין טעלענט איז און נישט זיין טראכטן פון דעם א גאנצן טאג ווייל אז נישט דאס איז די ערגסטע זאך ער הערט אמאל איינער געווארן א חתן שדכן, ווייס איך מיין, קאלן שדכן, געבן א רעזמעי, געבן א אפער, אדער ארגאניזעישאנס, אדער סתם רעדן חברים. ס'איז אייביג דא גוטע מענטשן וועם זענען דיך גרייט אויסהערן און העלפן. איך פארשטיי זייער גוט די דאס. איך האב אויך געהאט די טשעלענדזש אסאך מאל אלס בחור שבת מען וויל נישט אויפשטיין, מען וויל נישט גיין אין שול. איך פארשטיי עס. איך ווייס פונקטליך וויאזוי קען מענטשן ווילן אוועקפארן, זיי ווילן נישט זיין אין די פאבליק. ס'איז זייער זייער שווער. אבער א מענטש מוז זיך שטארקן און מוז אנגיין ווייטער. ער גייט אנקומען זיין באשערט ווען ס'איז באשערט. דער אינגערמאן איז נישט אזוי גרינג, ס'איז דא אסאך אינגעלייט וואס זיי מאכן נישט געהעריג פרנסה, און זיי ארבעטן שווער, זיי האבן איינער האט א אישו מיט א קינד, מיט די חדר, עס האט א העלט אישו אדער אנדערע זאכן, האט א קליינע דירה, סאו עס איז נישט אזוי ווי אז ער האט א ער עסט האניג א גאנצן טאג, ס'איז א אנדערע לעוול, באט אין א געוויסע וועג א פרידאם וואס א בחור האט איז א מורא'דיגע אין א געוויסע וועג א מתנה, אז א מענטש שטייט נישט גייסט קומען גיין ווען דו ווילסט, מ'רעדט אז א מענטש איז אן אחריות'דיגע מענטש, באט איך האלט אז ס'איז איינע פון די שווערסטע טשעלענדזשעס וואס גאט קען געבן פאר א מענטש, ווייל כ'גיב דיר א עקזעמפל, ווען א מענטש גייט דורך א א שווערע צייט אין ביזנעס, נישט געמאכט די געלט, אקעי, געלט קומט גייט, יא, איינער געהאט א העלט אישו, מען זאגט ער גייט זיין אקעי, א יאר ארום, בעק טו נארמאל. דאס איז, גייט מיט דיר טאג איין טאג אויס ווי דו גייסט. מענטשן סאבקאנשעסלי כאפן דיך נישט, אה האלא דא א בחור וואטש ווי דו רעדסט, דער מענטש האט דאך געפילן, בלוט און פלייש, ס'איז נישט אזוי סימפל, און דער מענטש ווערט צובראכן באמת יעצט, סאו ווי ער גייט ווי ער שטייט איז ער א ספאטלייט, און די פעין גייט מיט אים מיט פון צופרי ביז ביינאכט א גאנצן טאג, און באמת ס'איז אזוי. איך האלט אז איינער וויל עכט אויפטוהן העלפן פאר עלטערע בחורים אויב קען ער מיט א שידוך אדער דארף מאכן עפעס א סערטן פראגרעם פאר זיי איך ווייס נישט. אונז האבן געהאט יונתן שווארץ האט ער געזאגט מען זאל האלטן איין רעדן שידוכים דאס גראדע יונתן איז געווען אביסל אינוואלווד אין מיין שידוך, אביסל געהאלפן. יונתן טוט אויף זייער אסאך און ער מאכט נישט קיין איין דאלער דערפון, ער טוט עס נישט פאר פאבליסיטי, ער איז א פאפולער מענטש, ער האט א סטאר, ער איז א בדחן, ער טוט עס באמת נישט פאר קיין געלט, איך זאג דיר די אמת, איך האב אים געאפערט 75 טויזנט דאלער פאר שידוך פון מיר. נאכאמאל? איך האב גערעדט צו יונתן שווארץ, איך האב עס אפילו אויף א וואטסעפפ טשעט, איך קען דיר עס ווייזן, איך האב אים געאפערט 75 טויזנט דאלער פאר שידוך פון מיר, דאס איז געווען סוכות צייט פאר איך האב אים געאפערט דאס עקספייערט פסח צייט. דו האסט געאפערט יונתן שווארץ 75 טויזנט דאלער פאר א שידוך? יונתן האט מיט נאך איינעם, האט עפעס נאך א אינגערמאן א שידוך, איך געדענק נישט די נאמען יעצט, און גארנישט געמאכט ווייל ער טוט עס נישט פאר קיין געלט, דאס איז נישט זיין מאטיוו זיין דרייוו, ער וויל עכט העלפן. כאפסט וואס כ'מיין? און ער טוט אויף זייער אסאך, אוודאי דא מענטשן גייען אים אראפרייסן, באט איך זאג דיר ער טוט עס עכט לשם שמים לשמה, ער טוט עס נישט פאר קיין שום אנדערע סיבה, און ער טוט אויף מורא'דיגע זאכן יעדן טאג, באמת, איך האב מיטגעהאלטן, איך האלט דיך אויך מיט, איך בין זייער גוטע חברים מיט אים, איך רעד מיט אים כמעט יעדן טאג. ווען ער האט געהערט וועגן מיין שידוך, ער איז געווען אזוי איבערגענומען, ווייל פארט פון זיין דאס וועגן דאס האט ער געוואלט דאס קוקן פאר עלטערע בחורים און טרעפן דאס. סאו איך זאג עס אמת, איך האב נישט געהאלטן איך קען טרעפן איינעם וואס איז צען יאר יונגער פון מיר, אן א קינדער, איינעם לאקאל, ניטאמאל פון לאנד ארץ ישראל. די איינציגע זאך וואס איך הער פון די גאס ווי מענטשן איינפרעגן וואס האט די מיידל גענומען יואליש אלס בן 39? דאס איז געווען באשערט. איך האב אלע יונגערע ברידערס שוועסטערס געלאזט גיין פאר מיר, איך האב זיי אייביג געזאגט פאר מיינע שוועסטערס, איך מיט דיר קען מען נישט חתונה האבן, איך מיט דיין מאן אויך נישט, אויף מיר נעמסטו גארנישט צו, ס'איז אפשר א מדריגה פון א מענטש, איך בין געווען ניינצן יאר אלט ווען מ'האט מיך געסקיפט די ערשטע מאל. בתשועת חן, דו ביסט רעדי גייסט, נעמסט פון מיר גארנישט, איך האב א יונגערע שוועסטער וואס האט שוין א בחור וואס ווערט יעצט ניינצן. און דו האסט נישט געפילט ווי ס'באדערט דיך? קיין רגע נישט. דו האסט דזשאסט געזאגט גיי און דעטס איט? נאכאמאל, זיי נעמען נישט צו מיינס. כאפסט? א מענטש, ס'איז א מיינדסעט פון א מענטש. סאו, דו קוקסט אן די וועלט אויף א דיפרענט פערספעקטיוו און דאס איז וואס האט דיך געגעבן די חיזוק אנצוגיין אלס די בחור'ישע יארן ביקאוז דו האסט דיך אנגעקוקט אקעי יעדער האט זיך זייער טשעלענדזשעס דאס איז מיין טשעלענדזש איך האב מיין זעלבע טאג פון צופרי ביז ביינאכט איך בין ווער איך בין סקרו יעדעם דאס איז מיין לייף. איך בין געבליבן מיט די לבוש, די אראפגעלאזטע פאות, איך גיי מענטשן פרעגן וואס גייסטו מיט א וועסט? דאס וואס איך בין, איך זוך נישט ארויס און איך גיי נישט דערמיט ווייל יענעם צו געפעלן, איך בין קאמפארטעבל גיי איך מיט דעם. געגאנגען אין שול יעדן טאג דאווענען, איך בין אנגעגאנגען געהעריג, איך האב געארבעט יעדן טאג, איך האב נישט געטראכט פון די פראבלעם, איך האב געקוקט די גוטע זאכן וואס דער אייבערשטער געבט, איך האב חברים ברוך השם מענטשן האבן מיך ליב, איך האף אזוי, אזוי זאגט מען, שיינע קאר ברוך השם טאקע פאר די ביזנעס, געמאכט פרנסה, געקומען געגאנגען. סאו יעדע פעמילי האט זיך זיינע טשעלענדזשעס, זיינע זאכן, זיינע שוועריקייטן, דאס איז, דו האסט דיך פאר א שוועריקייט, ס'מיינט דיין שידוך, און די איבעריגע זאכן פארן ברוך השם גוט. איינע פון די גרינגסטע זאכן פאר א בחור אנצוגיין איז זאל זיין אוטספאוקען אבאוט איט, זאל עס נישט לאזן ביי זיך, ס'איז זייער נישט געזונט. דו פילסט נאר קאמפארטעבל מיט איינעם רעד צו אים, גייסט ערגעץ ווייסט ס'איז א שדכן, יא געב אים דיין אינפארמעישן, איך בין געזיצן דורך די יארן צו הונדערטער שדכנים, מיר זענען דורך א מיטינג, מיט א זיצונג, דיין אינפארמעישן, ווער ביסטו, ווער דיין טאטע, ווער דיין זיידע, וואס זוכסטו, ווייס איך מיין, ווי האסטו געארבעט, איך האב אייביג געלאכט, ווייסט זיין שוין וואס זוכסטו, וואס קען איך טרעפן, ווייס איך מיין, ווען איך זוך און איך זאג וואס איך זוך, וועט מען זאגן ביסט פיקי, ביסט טשוזי, איך זוך נישט. דאס וואס איך בין, איך זאג אפענע קארטס, דאס בין איך, דו האלטסט דא עפעס פאסיג, לאמיך וויסן, איך האב מיך ארויסגיין טרעפן, אינטערעסאנט, מיר גייען ווייטער, נישט, מאוו אן. אבער א מענטש מוז זיין אוטספאוקן, מען טאר עס נישט לאזן ביי זיך אינסייד, ס'איז זייער נישט העלטי. און א מענטש זאל זיין פראוד, נישט איך בין א בחור איך קען נישט גיין, דאס ווייטער אנגיין אזוי ווי אן אינגערמאן. הא ראיה, זייער אסאך מענטשן האבן געמיינט איך בין אינגערמאן. זיי האבן נישט געוואוסט איך בין א בחור, פארוואס ווייל איך האב געגאנגען די דו האסט דיך געהעריגע נארמאלע. געהאלטן דיין, וואס איז געווען דיין שווערסטע צייט אלס בחור, לייק וואס דו געדענקסט וואס דו האסט ממש געפילט צעשאסן און צעבראכן, און דו האסט געפילט אקעי די אלטע בחור'ישקייט איז איז פעינפול. די עכטע אמת איז ווי א יאר מער ס'איז אריבערגעגאנגען איז געווארן שווערער. 25 איז נישט 39. א מענטש זאל טראכטן רגע, 39 מער איז ווען א מענטש מאכט שוין חתונה קינדער. ער האט שוין, רוב מענטשן האבן שוין נישט היינט קיין קינדער ביי די 39 סאו טו ספיק. כאפ איך מיין אראפ אראפ. סאו דו ביסט שוין, דו הייבסט שוין אן די נעקסט טשעפטער, נעקסט פעיז אין לייף. צו זיין נאך א בחור, ווייס איך מיין איבער זעכציג יאר גייסט נאך צו פי טי עי'ס. א שטיקל דזשאוק דערפון, סאו ס'איז באמת זייער שווער. און ס'דא זייער אסאך. האסט געפילט כאילו דיין צייט עקספייערט פון ווערן א חתן? איז ס'איז געווען צייטן איך האב געהאלטן איך גיי שטארבן ביי די הונדערט, הונדערט און צען אלס בחור. באמת. און ווי אזוי האסטו דיך מחזק געווען? איך מיין וואס. לאמיר זאגן די אייבערשטער וויל איך זאל שטארבן א בחור 110, אקעי פיין איך האב אנדערע זאכן, איך מיין איך בין איך האב גוטע חברים, איך האב פרנסה ברוך השם, איך האב אפאר געשעפטן, איך קען קומען און גיין ווען איך וויל, איך האב מיך נישט געשעמט, ווער ס'גייט איך בין אייביג געגאנגען מיט די פלאטשיג ביבער היט שבת מיט די טיש בעקיטש, איך בין געגאנגען געקומען, איך האב מיך נישט געגעבן, איך האב נישט געקערט וואס יענער זאגט, איך האב נישט וויי געטון חס ושלום קיין מענטשן, באט אייביג דו ווייסט קומט צו דו וועסט אייביג זען א בחור זאלסט וויסן טאר נישט ווערן באליידיגט פון אים אדער האט ער מהאלט זאל אים ענטפערן, אייביג קומען די מענטשן וואס טוט זיך מיט שידוכים, יעצט דער מענטש וואס פרעגט עס עכט קען דיר נישט העלפן, ער וויל מאכן א שמועס אבער ער כאפט נישט אז דאס צוברעכט דעם מענטש ווייל דער בחור ווייסט אז ס'גייט אים נישט, דו קענסט אים נישט העלפן וואס ברענגסטו אים ארויף זיין פעין? אז דו קענסט אים נישט העלפן פרעג אים נישט. איך זאג אייביג ווען איך פרעג עפעס איינעם איז נאר עפעס ווייל איך האלט איך קען אים העלפן, איך קען אים נישט העלפן פארוואס זאל איך מיך אריינלייגן? אז איך גיי פרעגן איינעם מאכסט פרנסה און טאמער נישט, איך קען אים נישט העלפן סאו וואס זאל איך וואס זאל איך אים צולייגן מער פעין צו זיין צו זיין פראבלעם? דארף זיין, מענטשן כאפן נישט ווי סענסיטיוו מען דארף זיין צו עלטערע בחור וואס דו עני קליין וואס דו זאגסט קען אים אראפברענגן אלל די וועי ביז אונטן. באמת! ווייל רוב אירע זענען נישט אזוי שטארק ווי מיר, ס'איז א מציאות. דיך קוקט עס אויס כאילו ס'איז דיך נישט אנגעגאנגען די גאנצע צייט. דו האסט געלעבט אויף די העכערע מדריגה, דו האסט פארשטאנען וואס די אייבערשטער וויל, איז אזוי איז עס, און ווען ס'וועט קומען די ריכטיגע צייט וועט עס קומען עניוועי, סאו. נאר אמונה בטחון, איך וועל זאגן שענער, מענטשן האבן מיך געפרעגט די לעצטע וואך צייט, וועלכע רבי ביסטו געגאנגען, וועלכע סגולות, זאג איך, איך זאג די אמת, איך רייס נישט אראפ סגולות און דאס, אבער ס'רעדט נישט צו מיר, ווייל איך בין שוין געווען איבעראל. כ'בין שוין געווען אין עמוקה, כ'בין געווען אין ליזענסק, הונדערט מאל געווען ביי רבי שמעון, איך בין געווען, כ'וועל זאגן דאס די ברך משה, די אלטע סאטמאר רבי שוין צו גאר האט מיר געזאגט בקרוב. כ'בין געווען איבעראל, סאו די זאכן האט נישט גערעדט צו מיר מער, סאו איך בין נישט געגאנגען דערצו, איך האב מיך נישט געוואלט ווייל איך גיי אה מיך ארעם, ווייסט וואס איך מיין? נישט געגאנגען צו משפיעות גארנישט, איך וויל נאר דער אייבערשטער קען מיך, ער גייט מיר העלפן. כ'זאג א אינטערעסאנטע פערספעקטיוו מענטשן כאפן נישט. וואס איז די חילוק פון א מענטש א בשר ודם א טאטע פון קינדער ווערסעס די אייבערשטער מ'רופט אויך אונזער טאטע. חילוק איז זייער סימפל. נעם א אינגערמאן וואס ארבעט שווער, יעדער אויף זיין מדריגה, קומט אהיים ביינאכט נאך א שווערע טאג ארבעט, ער געהאט זייער א סטרעספול טאג, צו א דיל איז דורך געפאלן, זיין בעל הבית האט אים געווארנט נאך איינמאל איך גיי דיך פייערן, וואטעווער, יעדער אין זיין טשעלענדזש, צו ער האט נישט אזוי גוט געפילט, צו ער האט פארלוירן א דיל היינט, צו האט ער געהאט א גרויסע עקספענס, וואטעווער, יעדער האט זיך זיינע זאכן וואס ער פילט ס'איז אים שווער יענעם טאג. קומט ער אהיים ביינאכט, ער וויל זיך אראפזעצן אויפן קאוטש יעצט רילעקסן א האלבע שעה, ער וויל פיס קיינער זאל נישט באדערן, יעצט קומט די קינד, טאטי, ווען קענסטו מיר קויפן א בוק, ווען גיימער קויפן א בייק, מען הייבט אן זיך, ער בעט זיך צו זיי, געב מיר א האלבע שעה באדער מיך נישט, יא? נארמאלע זאך. דאס איז א טאטע פון א בשר ודם פון אונז קינדער, אונזערע קינדער, אזוי עקט דער טאטע. דער אייבערשטער איז די אפעסיט פארקערט, ווי מער דו באדערסט אים אלץ מער האט ער עס ליב, קענסט אים באדערן יעדע רגע אין טאג, איך וויל א ביליאן דאלער, איך וויל א שיינע קאר, איך וויל א שיינע הויז, קענסט בעטן עניטינג, ס'איז נאו לימיטס, קענסט בעטן וואס דו ווילסט. איך וואלט עס נישט גערופן באדערן ביקאוז די אייבערשטער טוט זאכן כדי דו זאלסט אים בעטן. ס'מיינט אויב דו רעדסט נישט צו אים און דו שטייסט ווייט פון אים געט ער דיך די ווינק האלא יא אבער איך רעד אבער קום אפילו צוריק ווען צו דו מיר. ביסט יא נאנט קענסט גיין ווי נענטער ס'האט נישט קיין שיעור. יא שור באט למשל. א מענטש מעג בעטן גשמיות ער מעג בעטן עניטינג איך וויל האבן די גרעסטע חתונה אין שטאט עניטינג וואס ער וויל ווייסט וואס איך מיין ער קען רעדן עניטינג בעטן און ווען א מענטש איז קאנעקטעד דארטן. די באשעפער איז לייק אקעי איך דארף דיך אביסל קלאוסער די דיעל גייט דורכפאלן, פארוואס? ביקאוז איך וויל זאלסט מיך בעטן, די נעקסטע דיעל וועט אריינקומען און זיין נאך שענער, באט קום צוריק צו מיך, לערן מער אפאר מינוט א טאג, טו עפעס, און דאס אבער דאס די טשעלענדזש פון קאלס פון די אייבערשטער וואס זאגט קום נענטער צו מיר. די בחורים איז זייער סימפל אז ער טרייט צו אנטלויפן פון די פאבליק, ער דאווענט אינדערהיים, ער לערנט אינדערהיים, ער וויל נישט גיין אין שול ווייל ווייסט וואס כ'מיין? ער וויל נישט דורכגיין די פעין נאכאמאל. מען זעט א בחור מיט א גרויסע וואקט אריין מיט א קליינע טלית בייטל יעדער קוקט ווער דאס איז. אזוי איז עס. סאו ער זוכט צו אנטלויפן פון פאבליק. איך האב געווען די אפעסיט. כ'האב נישט געזוכט צו אנטלויפן. דאס בין איך. כ'בין פראוד צו זיין וואס כ'בין. אז א מענטש איז פראוד וואס ער איז און ער קאנעקט צום אייבערשטן, אפילו א בחור וואס ארבעט, שטייט אויף צופרי, ער דאווענט, האט א שיעור אפילו פאר א האלבע שעה. ער רעדט צום אייבערשטן אין זיין קאר ווען ער גייט צום ארבעט צען מינוט, ער האט א קאנעקשאן, ער פילט א דרייוו. ווייסט וואס כ'מיין? זאגסט א מיינדסעט. איינער קוקט זיך אן אוי נעבעך איך בין א אלטע בחור און אלעס פארט מיך שיף און אלעס דו ווייסט מיין איך האב פעין פון צופרי ביז ביינאכט יעדער קומט צו צו מיך און מען רודפ'ט מיך מיין יונגערע סיבלינגס גייען שוין זיי האבן חתונה און איך בין אינגאנצן יו נאו דא אליין אן קיינעם אדער איז דא איינער וואס איז לייק איך בין ווער איך בין איך טו מיין דעילי זאכן וואס איך דארף טון ווען א גוטע שידוך איז קומען וועט קומען איך קוק עס באט אן איך קען אנדערש. נישט זיין יעצט צובראכן ביקאוז נאכאמאל, א מענטש מעג זיין אמאל צובראכן, אבער מען קען נישט זיין ביזי אין יום ולילה. איך קוק עס אן, נישט קען זיין א יאר ארום, איך האב חתונה, איך קען נאך האבן א צווילינג, יא? אקעי, כ'בין פערציג יאר, איך האב שוין צוויי קינדער, יא? כ'האלט ערגעץ, מאך פרנסה, ווייסט וואס כ'מיין? לעבן האט אסאך טשעלענדזשעס, יעדער האט זיין פעקל, קיינער וואלט זיך נישט געוואלט טוישן מיטן צווייטן. אבער נאך אלץ, זיין א אלטער בחור איז באמת איינע פון די שווערסטע טשעלענדזשעס, ווייל ס'איז א גאנצע טאג מיט דיר, יעדן טאג. דו ווייסט וויפיל מאל גייסט אריין ביינאכט אין בעט דו קענסט נישט איינשלאפן? באמת. וועגן דעם. ווייל דער מענטש טראכט, אקעי איך גיי שוין קיינמאל נישט טרעפן א יא גייט שוין זיין מיט א גרושה מיט דריי קינדער, איך גיי אריינפאלן, איך מוז פארקוקן ווייל איך בין א עלטערע בחור און מיט דאס מיט יענץ. יא איך מיין סובקאנשעס טראכט דער מענטש אזוי און ער ווערט נאך מער צובראכן. ס'איז מציאות. א מענטש דארף אנגיין ניין, דער אייבערשטער האט טאקע געמאכט עלטער בחור ער גייט מיר געבן די בעסטע און ס'גייט זיין פונקט ווי יעדעם איינעם. פונקט אזוי ווי ס'דא מענטשן ביז די פערציג האבן זיי נישט געמאכט קיין געלט זיי הייבן אן צו מאכן געלט אזוי אזוי גייט עס. איך געב דיר א עקזעמפל פון היינט. סאו איך בין א עלטערע בחור איך מאך ברוך השם פרנסה דארף מיך אליין חתונה מאכן. איך האב חתונה צוויי חדשים ארום. איך האב געהאט א פרעשור איך מוז טרעפן א נארמאלע דירה אנישט קען איך נאך גארנישט טון ארום דעם. איך קאל די בראוקער יענע בראוקער. איך בין אויפגעשטאנען היינט צופרי. לאמיך מאכן א פוינט פאר א מענטש פארשטיין עפעס בעסער. איך, און א מענטש, ווען א מענטש ארבעט פאר זיך, זעט ער דער אייבערשטער שיקט פרנסה יעדן טאג, וואס הייסט? א מענטש ארבעט, לאמיר זאגן אפילו בי ענד עיטש מאכט א מיליאן דאלער א יאר, יא, ער גלייבט די אייבערשטער געבט אים פרנסה, אבער ער זעט עס נישט יעדן טאג, ווייל ער ווייסט זיין בעל הבית געבט אים א דירעקט דעפאזיט אדער א טשעק יעדע וואך, צו די בעל הבית האט געמאכט געלט צו נישט. איך שטיי אויף צופרי יעדן טאג, רוב מאל ווייס איך נישט ווי איך גיי זיין יענעם טאג. סאו איך זע דער, איך בין קאנעקט צום אייבערשטער אז ער געבט מיר יעדן טאג פרנסה, סאו איך בין אויפגעשטאנען היינט צופרי, איך האב נישט געוואוסט וואס איך גיי טון היינט, איך האב נישט געוואוסט איך גיי מאכן א פאדקעסט שאו, כ'האב נישט געוואוסט גארנישט. כ'האב דעסיידעט היינט לאמיך נאכאמאל אריינטשעקן מיט דעם בראוקער. זאגט ער מיר, ביסט אוועילעבל היינט? כ'האב אפאר זאכן. גערופן די כלה, מ'געגאנגען אויפפיקן די כלה, מ'געגאנגען קוקן אפאר דירות. פיינעלייזט א דירה, כ'האב געגעבן א דעפאזיט. וועם כ'האב געפרעגט ס'איז די בעסטע אפשען וואס איז דא, מענטש מענטש יעדן מאל ס'איז א סטיל אוו א דיל. כלה פרעגט מיך יא ניין זאג איך ליסן, האסט געזען וויאזוי טאג געגאנגען דאס מיינט ס'איז באשערט. דאס איז וויאזוי איך דאס איז מיין דרייוו איז. Wow, סאו זאגסט ס'איז נישט נאר אפילו אלטע בחור, ס'איז אין דזשענעראל, אין ס'איז דיין לייף. קארעקט. יעדע זאך וואס דו טוסט פילסטו די אייבערשטער איז מיט דיך און דאס האט דיך געהאלטן אוודאי, ווען שטארק א מענטש דורכאויס די ארבעט אלע פאר יארן. זיך זעט ער דער אייבערשטער געבט אים יעדן טאג. און ער קוקט אויף די גרעסערע פיקטשער. און איך בין קיינמאל נישט געווען צובראכן, ס'קען זיך מאכן אמאל א טאג זאל נישט זיין קיין ארבעט, איך האב דאס אייביג מסביר פאר די דרייווערס, א מענטש קען נישט קוקן אויף עפעס וואס ער האט נישט. למשל לאמיך נעמען מיך עקזעמפל, ברוך השם א שיינע קאר, מאך פרנסה, כ'האב פרענדס, כ'קען רעדן מיט מענטשן, איך וויל עפעס ערלעדיגן, כ'האב קאנעקשאנס, מאכן טון. א מענטש דארף קוקן אויף וואס ער האט יא, די וואס ער האט נישט, האט ער דאך נישט. א מענטש דארף אבער קוקן וואס ער האט יא, יעדער האט עפעס וואס ער האט, וואס א צווייטער וואס איז א מולטי מיליאנער וואס איז קלוג און ער זעט וואס ער האט, און ער ווייסט נישט אז ער האט באמערקט און ער איז דזשעלעס וואלט אויפגעגעבן מיליאנס אוו דאלערס צו האבן די מעלה. ס'איז, די עכטע אמת איז, וויאזוי האב איך געקענט סטאפן רייכערן סיגערעטס? ס'איז א מיינדסעט. באמת ס'איז א מיינדסעט. קוק, לאמיר מאכן א משל, יא? א טאג ווען ס'איז א תענית, אוי ס'איז שווער, פארוואס? ווייל ס'איז אין די קאפ, ווייל דו ווייסט דו טארסט נישט פאסטן. ווייל דו טארסט נישט עסן מיין איך צו זאגן. וויפיל מאל א רעגולער טאג דו ביסט ביזי אין ארבעט כאפסט זיך אז איבערנאכט האסט נישט געגעסן, ווייל ס'איז אין די מיינד ווייל כ'קען עסן. ס'איז וויאזוי דו לייגסט אלעס אריין אין מיינדסעט. אפשר איזיער סעד דען דאן, באט א מענטש ארבעט אויף דעם יעדן טאג, קומט ער אן ערגעץ. דאס איז די איינציגסטע וועג אנצוגיין אין יעדע זאך, אוטאמעטיקלי זעט ער זאכן בעסער, ברייטער, קוקט ער אן, אה זעסט, אינסטעד אוו קוקן אויף די שלעכטע זאך זעט ער די גוטע זאך. באט דו פארשטייסט אז דו ביסט אנדערש ווי רוב אנדערע. יא אבער איך זאג פאר א דרייווער פאריגע וואך צו איך האב נאר געמאכט איין 350 דאלער. זאג איך אים קוק עס אן דו האסט געמאכט 350 א צווייטער האט עס נישט געמאכט זאג איך אים וואס געשענט ווען דו מאכסט ווען א טויזענט דאלער און דער אייבערשטער געט דיר צוויי פלעט טייערס דיין געלט גייט פאר די טייערס. האסטו געארבעט ווי א חמור און גארנישט געמאכט. און נאך געפילט אינגאנצן אנגעווייטאגט אז דו האסט געהאט צוויי פלעט טייערס. זאגט ער מיר ביסט גערעכט כ'האב נישט געטראכט באט זאג איך אים דאס איז די איינציגסטע וועג ווי א מענטש דארף קען אנגיין ער דארף זען וואס ער האט יא. מענטש קען נישט קוקן וואס ער האט נישט, נאר וואס ער האט, דאס איז דער דרייווער פון א מענטש, אין עניטינג, גשמיות, רוחניות, אלעס. און ווי קומט דיין חיזוק און אמונה פון? ווי זאגט יענער, א סעלף מעיד מען, איך הער נישט אויס קיין שיעורים, איך הער נישט אויס קיינעם. באמת, איך זאג דיר צו. ביסט געבוירן אזוי מיט די חיזוק? נאכאמאל, ווען א מענטש ווערט אריינגעלייגט אין א סערטען סיטועשאן, ביז ביסט אנגעקומען צו וויסן אז די אייבערשטער פירט די וועלט. איך גיי דיר זאגן א אינטערעסאנטע זאך, ווען איך בין געווען א בחור אין ישיבה, פאר וואטעווער איך האב געהאט א פילינג איך גיי זיין א עלטערע בחור, איך האב נישט געהאלטן ביז די 39, באט סאו איך האב מיך אזוי כמו פרעפערט אויב ס'איז שייך אזוי ווי איים גאנא, איך גיי מיטגיין מיט דעם פלאו, דעם מהלך. אבער מענטשן וואס זיי קענען מיך האבן געזאגט, אז ווייסט מענטשן פלעגן קומען צו מיר יעדן טאג זייער זאך, זיי ווילן פון מיר חיזוק, זאג איך, איך בין נישט קיין משפיע, איך בין נישט קיין ראש ישיבה, מגיד שיעור, זאגט ער מיר, אמת, באט, א מענטש ווי דיר, דו קענסט אזוי אנגיין, אייביג זיין העפי, מיט א שמייכל, איך וויל רעדן צו יעדעם איינעם, איך וויל לערנען פון דיר. האב איך אים געזאגט, פלעג איך ענטפערן, איך בין דיר גרייט צו געבן מיין צייט, נאר טאמער ניין, דו גייסט מיך עכט פאלגן אדער נישט, סתם צו הערן גאסיפ, איך בין נישט דא פאר דעם, איך בין דא פאר תכלית. ווען איך העלף איינעם, איז טאמער קען איך אויפטון, אז נישט, איז סתם א, ווייס איך מיין, סתם אומברענגען צייט, איך קען דאך גיין ארבעטן אדער העלפן אנדערע מענטשן. סאו מענטשן פרעגן מיך אייביג וואס איז מיין סוקסעס ווי אנגעקומען ביז דא, איז צוויי זאכן וואס איך וואס איך גלייב, איינס כיבוד אב, די גאס ווייסט נישט באט איך טו מורא'דיג פאר כיבוד אב, למשל, איך גיי מאכן די באווארפן אין מאנרא, ווייל מיין טאטע וואוינט אין מאנרא, עכט איז מיר נישט קאמפארטעבל גיין אין מאנרא עפעס א שול דארטן, איך בין, איך האב דא אין שטאט ווי איך דאווען מיינע מענטשן, איך טו עס פאר כיבוד אב. ס'איז איין שבת, זאל זיין אזוי. צווייטע איז, איך געב דאך ארויס אסאך דזשאבס, ס'איז דא נאך דרייווערס געבן ארויס, באט איך האב אייביג געלאזט דרייווערס מאכן מער געלט, ווייל איך ווייס ווי שווער זיי ארבעטן, און איך האלט מ'דארף זיי לאזן מאכן געלט. און ווען מ'לאזט אנדערע מאכן געלט, העלפט דער אייבערשטער. ער וויל זען צו דו ביסט גרייט אוועקצוגעבן פון דיר אביסל מער. איף יו גאו אוט אוו יור וועי, הי גאוס אוט אוו היז וועי. וואס הייסט? לאמיר מאכן א עקזעמפל וואס איז מציאות. ווען ס'קומט ערב ראש השנה, און א מענטש גייט אין שול ראש השנה, ער בעט פון אייבערשטן א גוטע יאר, יא? אויב דזשאדזשט ער אונז ביי די בוק, ווי פעיל. נאו טשענס אוו סורווייוועל, יא? די איינציגסטע וועג ווי אונז קען מען סורווייווען, מען קען בעטן אייבערשטער, זעסט? כ'בין געגאנגען אוט אוו מיי וועי צו העלפן דיינע ברודערס, די טובה, ווייל דו ווייסט דאך יא ווי שווער ס'איז מיר געווען דאס, איך האב עס געטון. סאו ווען מ'זאגט אייבער די אייבערשטער טריט אונז אזוי ווי אונז טריט מען זיינע קינדער, איף יו גאו אוט אוו יור וועי טו העלפן זיינע קינדער, היל גאו אוט אוו היז וועי. סאו ווען א מענטש קומט אונטער אין דזשענעראל צו העלפן איינעם זאל ער וויסן עס איז נישט א עקסידענט, עס איז אנגעקומען ביי אים פאר א ריזען, ווייל דער אייבערשטער האט געשיקט ער זאל אים העלפן, דריי דיך נישט ארויס. טריי דיין בעסטע וואס דו קענסט. מיר קומען אויך מענטשן אמאל צו געלט, אמאל מער גרינגער צו אמאל שווערער, באט זיך נישט וויסנדיג מאכן און נישט, מען מוז מען מוז ווייזן יענעם צו העלפן וואס דו סופארט. יו נעווער נאו וואס דו העלפסט יענעם וואס קען דיר צוריק איין טאג העלפן. און איך האלט נאר פון דעם האב איך געטון אזא שידוך. באמת. נאר וועגן די חסד. חסד, חיזוק, העלפן אנדערע מענטשן. און איך גיי עס ווייטער טון. קען זיין איך וועל נישט זיין ביזי און זיין אוועילעבל די צייט וואס איך האב חתונה געהאט אבער איך גיי ווייטער העלפן מענטשן וואס איך קען. ביי די וועי, דו האסט געמענטשענט ראש השנה קומען אין בית מדרש, ווי אזוי האסטו טאקע געפילט ימים טובים אן קיין טלית אריינוואקן אין בית מדרש? די שווערסטע איז ווען יעדער נעמט אראפ דעם טלית פון קאפ, ווייסט אזוי ביי יוצר, און דיר האט עס אויסגעזעהט, אה דו ביסט א באם, זיצט אן דעם הוט. ס'איז אזא נאך אזא קליינע טשעפער וואס גייט ארום, ס'איז נישט גרינג. האסט נישט קיין טלית זיך איבערצודעקן ווען מ'דוכנ'ט. יעדע קלייניקייט, מענטשן כאפן נישט. דו ווילסט וויינען, האסטו נישט די טאלעס צו וויינען. איך האב אייביג געזאגט פאר מענטשן אז דו פילסט זאלסט וויינען זאלסטו וויינען, ס'איז א העלטי ס'איז א זאך. גוטע זאך צו זאגן, איך זאג באט אייביג רוב ווען א מענטש מענטשן האט קענען א דאס נישט פראבלעם, טון. ווען ער איז אוטספאוקען אבאוט איט, און ער איז פראוד פון עס, ס'איז זייער זייער העלטי. נאכאמאל, קיינער האט נישט געזאגט ס'איז גרינג. ווען א מענטש וואוינט מיט זיבן קינדער אין א טו בעדרום אפארטמענט איין טוילעט איז אויך נישט גרינג. אבער א מענטש מוז זיין פראוד וואס ער האט, און אפילו ער האט א אישו, רעדן דערפון. איך ווייס אסאך מענטשן וואס האבן א אישו וואס דורך די יארן וואס איך האב גערעדט מיט זיי זענען פראוד דערפון און ס'מאכט עס אסאך גרינגער. מענטשן קוקן ארויף צו א מענטש קומט צו זיי לאמיך הערן וויאזוי ביסטו אומגעגאנגען די פראבלעם, קענסט מיר העלפן, מען העלפט איינער דעם צווייטן. באמת. סאו דו זאגסט דיין אוטספאוקען מיט דיין סיטועשאן האט דיך געהאלפן דורכגיין סאך גרינגער און דו האסט נישט געפילט ווי ס'איז א פראבלעם ביקאוז ביסט געווען אפן, דאס בין איך, דאס איז מיין סיטועשאן. און גלייב מיר ווי ס'איז שוין געווען אסאך סערטן צייטן, דאס איז די פעסט, שוין פארגעסן. באמת, איך בין שוין א חתן, איך בין יעצט ביזי וועגן די חתונה, ערלעדיגן זאכן, קויפן זאכן, גם מאכן זה טון. יעבור. ס'איז טאקע צוואנציג יאר באט כ'געדענק עס שוין נישט, אריבער אין א רגע, באמת. א מענטש זאל אייביג וויסן אז ס'גייט קומען זיין צייט, און ער האט אסאך זאכן וואס ארויפצוקוקן, באמת, יעדער האט קוואליטיס, קען זיין איך בין א געלונגענער מענטש באט ס'דא זייער אסאך קוואליטיס אנדערע מענטשן האבן וואס איך גיי קיינמאל נישט האבן. ווייסט וואס כ'מיין? אזוי איז עס. איך האב נישט פיני ראב'ס קוואליטי פון מאכן פאדקעסטס. און איך קוק ארויף אזא מענטש ווי דיר, ווייל צוואנציג יאר צוריק וואלט מען זיך געשעמט דאס צו טון. דו טוסט גארנישט ראנג, דו נעמסט פארקערט, דו מאכסט אווערנעס פאר מענטשן, אמאל איז עס דאס, אמאל איז עס פאר מענטשן אין ביזנעס צו העלפן אדער אמאל חיזוק, וואטעווער ס'איז, מ'דארף, א מענטש דארף קוקן ווי אזוי ארויסנעמען די גוטע חלק. עכט קען מען רעדן שעות דערפון, באט איך זאג אייביג אז מ'וועט רעדן שעות ווערט די פוינט פארוואסערט. כ'רעד אז מענטשן ווילן דאך אייביג וויסן, נאך א אינטערעסאנטע זאך מיינע קאנעקשאנס, וואס איך קען וואס איך קען נישט. איינע פון מיינע סערוויסעס וואס איך האב, אז מען רעדט שוין יא, אז איך האב שוין די מייק ווי מען זאגט, סאו לאמיך מיך אביסל זיין א סעילסמען. איך זאג אייביג, פון מיין ביזנעס בין איך די בעסטע סעילסמען. עס רופט זיך א סערוויס דעי אוו די וועדינג. איך ארבעט פאר די מחותן פון צופרי ביז נאך די חתונה. יעצט, לאמיך ווען א מענטש מאכט חתונה די ערשטע קינד, ער ווייסט נישט סערטן זאכן, ווי וואו נעמען זיי זון א מקווה, וועלכע מקווה, איך האב די נאמבערס פון אלע שמשים, ווילסט דא, דארט א קוואל מקווה, איך וויל דא, די יענע מקווה, ערלעדיגט. ס'איז געווען אפאר וואכן צוריק, האב איך געארבעט פאר מחותן, פאר די זומער. יענער האט פערצן קינדער. זייט קאוויד מאכט ער חתונה שוין די פיפטע קינד. ניין, דו געדענקסט דאך עס איז געווען קאוויד? איך האב געהאט א פול אפיס, ס'איז געווען ליידיג, קיינער נישט דארט געווען, ס'איז געווען קאוויד, איך האב געקענט עני טיים איך האב געוואלט אפפוצן ארויס ארויס טשעקן, בין איך אריין אין אפיס, איך האב געטון מיין ארבעט, איך האב געטון אסאך קריעטיוו ארבעט דעמאלטס, ס'איז געווען ס'איז געווען אסאך גוטע צייטן פאר מיך אליין, איך האב געקענט סטאדיען זאכן, לערנען, ס'איז געווען א קאוויד האב איך איז געווען גראדע פאר די ביזנעס זייער שטארק געווען, ס'איז מענטשן געווען איינגעשפארט, ברענג מיר יעדע קלייניקייט, די ראודס געווען ליידיג מען קען פארן קומען. יא, ס'איז ווי די ליידיגע ראודס פון קאוויד. איך האב געזאגט א דזשאוק, די מציאות איז יעדער היינט ביזי אויף די טעלעפאן א גאנצן טאג, קוק אן איך סורווייוו אן א איך ווייס נישט ווי לאנג אן מיין טעלעפאן, ס'איז פיס, סאו ווייסט איך ווען ס'איז א רויט לייט מען קוקט אויפן טעלעפאן, נארמאל, די אנגעצויגענע ניו יארק די רגע זיי איינער פייפט אין בעק פון דיר, די ראודס זענען ליידיג קיינער נישט געפיפן, איך האב פארפאסט יעדע דריטע רויט לייט, ביז כ'געכאפט אה שוין נאכאמאל רויט. סאו צוריק צו דעם פוינט, יענער האט פערצן קינדער. זענען ביי די חתונה זעקס אזייגער. וויאזוי נעמסטו פערצן קינדער אין דיין עסקעלעיט? כ'האב געמאכט אפאר טריפס, ס'איז דאך געווען לאקעל אין וויליאמסבורג. אה, ביסט געגאנגען הין און צוריק. קום צוריק אפאר מאל, ווייסט דאך, דער בחור קומט אהיים שפעטער, די מיידלעך גייען פריער מיט די מעיקאפ, מיט די פנים, מיט די קליידער, סאו מאכט ער אפאר שיפטס, אזוי ווי א סקול באס מאכט שיפטס. און טאמער דו האסט נישט קיין צייט, יעדער דארף אנקומען אין די סעים טיים. האבן מיר דאך גענוג דרייווערס, מען שטעלט צו. אה, ברענגסט א ספרינטער מיט בקיצור, א איז געווען איז אזוי, איינער פון די קינדער ברוך השם, מיט א ווייסע קלייד, זיך אנגעגאסן מיט אראנדזש סאדע. ס'איז זעקס זיבענע ביינאכט, וואס טוט מען? האסט א איידיע פנחס? קאנעקשאן צו א קלינערס. איך קאל אן דעם קלינערס, ער עפנט אויף די קלינערס, איך ווארט דארט א דרייפערטל שעה, ער קלינט עס, ער פרעסט עס, ער וואשט עס אפ, איך צאל אים וויפיל ער בעט, ס'נישט די אישו. 45 מינוט שפעטער איז די קלייד צוריק ווי ברענד ניו. Wow. רוב אירע האבן נישט די קאנעקשאנס. אדער אן עקזעמפל, ס'איז דא זייער אסאך מחותנים, זיי פאסטן טאג פון די חתונה. סאו אז איך בין אסאך אין וויליאמסבורג, לאמיר זאגן דער מחותן וויל א קאפי פון שטיינבערג, און א טשיז דעניש פון סאנדערס. סאו ווען די חופה הייבט זיך אן גיי איך ארויס, גיי אריין, איך מאך א פרישע בעטש קאפי, איך צאל אים וויפיל ער בעט, גיי איך קויף דעם דעניש, ליגט ארויף אויבן אין רום, און ער קומט צוריק האט ער די זאכן. איינער דארף א מינט, איינער דארף א טאן, איינער דארף א טוטפיק, יעדער האט זיך זיינע זאכן וואס ער דארף. וואס ער דארף איז דארט גרייט. שווערסטע זאך איז נאך די חתונה, יעדער אין מיר דארף אהיימטראגן די איבעריגע וויין, די וואכענדיגע קליידער, אהיימטראגן חתן כלה. באט איך בין דארטן פון צופרי ביז נאכט עניטינג וואס ער דארף. און איך וועל זאגן אינטערעסאנטע זאך, איך ארבעט נישט פאר קיין טיפס, אין מיין ביזנעס אן א דעילי בעיסיס פאר דריי באקום איך קיינמאל נישט קיין טיפס, סאם האו, ווען איך געארבעט פאר מחותן פון חתונה איך אייביג באקומען א טיפ, די מענטש האט געפילט איך געארבעט פאר אים, איך האב מענטשן האב איך שוין גענוצט ביי פיר קינדער, זיי וועלן נישט קיינמאל נעמען א צווייטן. איך האב טאקע אפאר בוקינגס טאקע אין די חודש איך האב חתונה, סאו איך דארף טאקע אביסל ארומדרייען זען וואס מען קען טון, איך האב שוין גערעדט מיט זיי, מען ארבעט עפעס אויס. איך האב גראדע איינעם א חתונה, א גוטע א גוטע קלייענט מיין, א גוטע חבר, איך עס אסאך מאל שבת, ער מאכט חתונה. אכט טעג פאר מיין חתונה, כ'וואלט איך עס נאך אננעמען, ס'זאל זיין די לעצטע דזשאב פאר די חתונה, ווייל כ'וויל מוז ווען עניוועי זיין ביי די חתונה, א גוטע חבר, און שוין. לאמיר רעפן אפ, ס'ווערט שפעט. און ס'דא א סעיאינג אין ענגליש, איטס געטינג לעיט ערלי. איטס געטינג לעיט ערלי, עקזעקטלי. סאו יואלי, דו ביסט געווען א פראוד בחור ביז די 39 און אלע צרות זענען פארגעסן געווארן ברוך השם פון איין מינוט צום צווייטן, יעדער מענטש וואס גייט דורך א טשעלענדזש זאל וויסן איין טאג גייט קומען דו וועסט אלעס פארגעסן, אלע צרות וואס דו מיינסט איז געווען צרות, ווען משיח וועט קומען וועט מען צוריק זען אויף די גלות, נע ס'איז גארנישט געווען, ס'איז געווען א טשעלענדזש באט ס'גייט זיין מ'גייט אלעס פארגעסן, אלעס פארגעסן פון איין מינוט צום צווייטן, סאו פאר איך ענדיג יעדע פאדקעסט בעט איך די געסט וואס קומט ארויף זאל זאגן א סיקסטי סעקאנד מעסעדזש פאר כלל ישראל א פאזיטיוו חיזוק אדער עניטינג וואס דו קענסט. סאו געבן א מעסעדזש פאר כלל ישראל, אמת'דיג גערעדט, מ'קען רעדן אזוי לאנג דערפון אבער מ'וויל דאך מאכן דזשאסט אזוי ווי א שארט פוינט ארויסברענגען. יעצט איך וואלט נישט דעסקרייבט אזוי ווי דו זאגסט אז ס'איז, נישט איך חס ושלום טריי דיך אראפצורייסן, אז ס'איז א צרה אדער א טשעלענדזש. א מענטש דארף וויסן און גלייבן אז וואס דער אייבערשטער טוט פאר אים יענע מינוט איז דאס די בעסטע פאר אים. סאו די בעסטע פאר אים איז זיין א עלטערע בחור דו זיי פראוד מיט דיר גיי ווייטער אן דיין טאג, לערנען, גיין אין שול דאווענען, ארבעטן, ס'קומט דיר אן צו העלפן איינעם העלף איינעם, דיין באשערטע דיין בעסטע גייט אנקומען צו דיר עניוועיס, און יעדער גייט זיין דזשעלעס אויף דיר, אזוי איז עס. די מענטאליטי איז אנגיין צו גיין ווייטער. איך העט דיר זאגן שענער פנחס, איך האלט אז די פאדקעסט גייט זיין זייער סוקסעספול, קודם סתם אזוי ס'איז א סוקסעספול פאדקעסט, און איך בין זיכער מענטשן גייען ריטשן אוט טו יו, זיי וועלן דיך בעטן מיין נאמבער, קענסט זיי גערן געבן מיין נאמבער, איך וועל געבן חיזוק איינער בעט פריוואט, איך גיי נישט בעטן קיין געלט ווייל איך וויל העלפן מענטשן, און איך וויל דיר זאגן יישר כח פאר די גאנצע פאדקעסט דא, האסט מיר געגעבן די אפערטוניטי איך זאל קענען קומען רעדן דא פאר די מענטשן, איך זוך נישט פאר פאפולעריטי, ס'איז דזשאסט אז איך קען העלפן איינעם, אפילו נאר איין מענטש האט זיך געלוינט צו זיין א בחור ביז די 39. Thank you, and it was an honor to have you on. שכוח. זיי געזונט.